Ay, ay, ay. Donc, azul d aḥmayan akk fell-awen. Wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i leḥbab, azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, bien sûr, i wid i ɣ-ikerhen, diɣen, takit, pourquoi pas, parce que ula d widak d lɛibad iqbayliyen, ad uɣalen yiwwas kan ad fiqen, ad ẓren belli lxedma-agi ixeddem Ḥmed Aberkan d lḥaǧa yessefraḥen, lḥaǧa lɛali. Donc, ass-agi nesɛa yiwen unebgi, espérons que mačči am yiḍelli, parce que aqcic-nni n yiḍelli, enfin, argaz d ameqqran, argaz ameqqran n yiḍelli. Donc, il a reçu une convocation. Il a reçu une convocation, iǧadarmiyen ɣef le port d'armes, ur yesɛi ara, ur yettwali ara même pas, d argaz ameqqran. D acu, c'est un makiste, iḥemmel le MAK, tout ça, donc c'est pour ça yebɣa ad t-id-saliɣ iḍelli, mais ur yessin ara meskin, ulac wa t-iɛawnen bac akken ad yexdem, ad d-yili yid-neɣ. Azul fell-ak a Ḥsen Ǧarud. Azul a Dda Ḥmed, azul fell-awen akk. Ẓriɣ teɛyiḍ, meɛna ssmaḥ kan i yelhan. Ar d aḥellil ttḥellileɣ ass-agi, aytmaten. Ẓriɣ avec le confinement, waqila kunwi, vous avez repris le boulot, c'est ça? Eh, on a repris, oui. Donc, Ḥsen, il vient de sortir du boulot. Ur ẓram diɣ d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas, d yiwen ixeddmen aṭas n sport, mi ara d-ikker ṣṣbeḥ, ur iḥebbes ara. Ḥsen, ccɣel d aderwic n tazzla. Ḥsen, ttwaliɣ d aderwic n tazzla. Locomotive. Ah oui, locomotive. Dina ṣaḥ, Ḥsen d yiwen i nettwali aṭas, d yiwen i ḥemmlen akk medden diɣen. Ḥuddu ḥunu fell-ak diɣen s wayen i tqeddceḍ pendant le confinement-nni irkelli, d yiwen ur netteffer ara udem-is, d yiwen qui n'est pas hypocrite, qui est lui-même, d Ḥsen, d Ḥsen, mačči d Ḥsen nniḍen, d yiwen, d isem-is Ḥsen, ixeddem sport, d yiwen yettwassen daɣ di tmurt, surtout la région Buɣni, Iwaḍiyen, tout ça, yettwassen mliḥ Ḥsen. En plus, daɣ d yiwen nniḍen yettwassen au niveau quand même mondial, on peut dire ça. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, bonsoir tout le monde, ttsellim akk ɣef wigad i d-yettsuivin. On essaie d'encourager les gens, surtout que pendant le confinement, quand même, le stress, le confinement, l'atteint. Alors, le sport, c'est le remède. C'est bien, le sport, là. C'est une thérapie. Est-ce que zemreɣ ad ẓreɣ Ḥsen Ǧarun-agi déjà, d acu taddart-is? La région n Buɣni, la daïra n Buɣni, taɣiwant n Buɣerdan. Ah, ḥuddu ḥunu fell-ak. Ḥsen d asportif, acḥal yesɛa lmitrat Ḥsen? 1 mètre 82, mètre di la taille-ines, acḥal yesɛa? 1 mètre 75. 1 mètre 60, acḥal iwzen Ḥsen? Acḥal iwzen Ḥsen armi yettneggiz akk akkagi? 30 kilos, neɣ acḥal? 76, 77 kilos, 78, akken. Entre 75, 77. 77 kilos tettneggizeḍ akk akken. Aḥeqq Rebbi, ara ḥuddu ḥunu fell-ak. Akken ɛas waḥed 25 kilos meqqar. Parce que la traction terrestre, hein, 75 kilos, ki tejbed, ur tezmireḍ ara ad ternuḍ nnig lmitra. Mi k-ttwaliɣ aṭas, txeddmeḍ, walaɣ yiwen n ṣṣu akken, ur ẓriɣ amek i s-teqqarem kunwi, waḥed 1 mètre 60, 1 mètre 70. I telliḍ akken i igenni. Akken la moyenne, oui. Voilà. La souplesse. Oui, Ḥsen, est-ce que yezmer ad ɣ-d-iḥku ciṭuḥ lḥayat-is asmi meẓẓi? D acu t-yessawḍen justement ar wannect-agi? Ḥsen, est-ce que yekker-d, xaṭer tura les jeunes-agi akk bɣan ahat ad ilin am kečč, mais ǧeɛlen, teqqneḍ, telliḍ-d allen-ik, tufiḍ-d iman-ik akkagi. Acu akken a Dda Ḥmed, acu asen-d-yenna akk, wigad yettsuivin le sport, ça demande de la patience, ça demande de la persévérance, ça demande, mačči di ccher, mačči deg useggas, mačči di 10 snin, donc pratiquement, c'est pour la vie. Des années, des années. Donc, keččini deg wasmi meẓẓiyeḍ, deg wasmi meẓẓiyeḍ i txeddmeḍ le sport-agi, neɣ as teqqimeḍ ur txeddmeḍ ara akk le sport, umbeɛd yella, enfin, am nekkini tura, par exemple, il y a des chanteurs qui m'ont inspiré, qui me donnent l'inspiration, ama deg isefra, ama di tuɣac, ama, je sais pas moi, c'est-à-dire nettɛawan iman-nneɣ. Iḥsen, c'est-à-dire, est-ce que yesɛa une personne akka, par exemple, boxeur Louṣif Ḥamani, est-ce que yesɛa, neɣ Muḥemmed Ali, neɣ est-ce que d wigi qui poussent, est-ce que tesɛiḍ akka quelqu'un, c'est-à-dire tu es fan de lui, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ am netta? C'est-à-dire, lḥaǧa-nni qui poussent armi yuɣal Ḥsen iḥemmel, xaṭer après ad d-tiniḍ acu la boxe i txeddmeḍ keččini, lukan la boxe i ixeddem Louṣif Ḥamani. Bon, j'ai commencé les arts martiaux di tmurt, am nekkini, am les jeunes akk iqbayliyen akk di tmurt, à l'époque, ẓriɣ tura, à l'époque, ulac taddart yesɛan une salle de karaté, donc commencé, plus exactement en janvier 87, et commencé le karaté, akken akk di tudrin, akken akk nxeddem akk le karaté, petit à petit, petit à petit, mbeɛd newweḍ ar, acu ak-d-iniɣ. Tura s les réseaux sociaux, s les nouvelles technologies, i kulli nettwali aṭas, zik ḥaca Bruce Lee i yellan d ḥna. Ah, ṣafi, même les films-nni n zik, Bruce Lee, tout ça, jebden-k di ccɣel-agi. D ayagi i yellan, à l'époque, nesɛa ḥaca Bruce Lee, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma, netta i encouragé, netta, Jackie Chan, Jackie Chan, Jackie Chan. Voilà, bien sûr, Jackie Chan, ouais. Voilà. Donc, le sport-agi txeddmeḍ a Ḥsen keččini, neɣ d awal i d-iwwin wayeḍ-nni, je lui ai rendu hommage di Hong Kong, iruḥ ɣer la statue-nni, je l'ai visité, xedmeɣ la minute de silence, la mémoire, xas mačči din i yella, mais bon, c'est juste un petit geste, la statue, c'est de Hong Kong, puisque c'est Hong Kong. Il nous a motivés, asmi nella d imecṭaḥ akk. Lakin, on n'avait pas, ulac iman-nni, kif d-nenna akka, llant kan les cassettes-nni zik taqdimin, nettwali les films noir et blanc, akked Chuck Norris aussi, enfin, lakin ça, à l'époque. Pour les arts martiaux. Donc, oui, c'est-à-dire les films-nni zik quand même, am Jackie Chan, am Bruce Lee, am Chuck Norris-agi, quand même, d ṣṣeḥ, nekkini ttferriǧeɣ-ten, ils me poussent, d'ailleurs, kecmeɣ yiwet tikkelt akken ar lkaraté, meɛna nekkini xaṭini meḥsub lecɣal-agi, d abalu kan i ḥemmleɣ, d abalu. Ccɣel lmayl udayni. Neqra lestad azzel, ulac l'hors-jeu, ulac la touche, ulac. Win irebḥen yawi-tt. Ulac akk zik twalaḍ nekkni ur nesɛi ara l'arbitre neɣ acu nleɛɛeb u xlaṣ. Ad nekker ṣṣbeḥ, ad nkmaṣi yiwen lmatch ɣef 8, ad ifak ɣef 12, lmatch nniḍen n 12 ad ifak ɣef 4, ad nruḥ s axxam ad nejmeɛ. Wagi d sport n zik. Mais akka, d ṣṣeḥ, mi nettwali tilivizyu, nettwali akk les films-agi, Jackie Chan, Bruce Lee, tout ça, d ṣṣeḥ, yettak-aɣ-d akkenni afud, ad nettneggiz, ad netterfad iḍarren-nneɣ, mawaci, ad neḥfeḍ akk ciṭuḥ akkenni, c'est vrai, ça nous a aidé. Keččini, meḥsub, Ḥsen ixeddem yiwet la boxe, temxalaf luktin Louṣif Ḥamani. Bɣiɣ ad d-rnuɣ un point mi d-mentionniḍ le football, ula nekkini nlɛeb le ballon di taddart, akka l'équipe quartier kulli. Acu kan la différence à l'époque, le football, c'est pas structuré, ccɣel nlɛeb kan akka, mais par contre, les arts martiaux, ma tesɛiḍ trois séances par semaine, il faut, ilaq ad truḥeḍ ad t'entraîniḍ, par exemple, 18 heures, 19 heures, ilaq ad txedmeḍ, mais ad t'entraîniḍ. Par contre, le football, ça dépend, d nnefḥa neɣ amek. Donc, tenniḍ-d ɣef la boxe, aṭas akka ma xeddmeɣ la boxe thaïlandaise. Je pratique la boxe thaïlandaise, tura je suis entraîneur, tura. On est un peu vieux. Oui, mais la boxe i txeddmeḍ keččini, est-ce qu'il diffère akked la boxe yexdem Louṣif Ḥamani? Xaṭer ttwaliɣ keččini. Louṣif Ḥamani atan boxe anglaise. Ah, donc, voilà, ilaq ad tfehmeḍ. Donc, tella la boxe anglaise. Tin akken ar wanzaren kan, tella la boxe nniḍen, iḍarren ddan, ifassen ddan. Tagi txeddmeḍ keččini, tous les membres, c'est-à-dire, kkaten. Tagi, akkagi. La boxe anglaise, tesɛiḍ kan les bras, boxe thaïlandaise, tesɛiḍ les coups de pied, les genoux, les coudes. Donc, même en anglaise, c'est interdit les coudes. Par contre, la boxe thaï, c'est vraiment beaucoup plus les coudes, les coups de genoux. Donc, au passage, kan akka ɣef l'anglaise, On souhaite une longue vie, une bonne santé, la légende, là, Chérif, plutôt, mačči Chérif, Loucif Hamani. Et une bonne chance, une bonne chance aussi pour Karim Achour, atan yettprépare pour un match. Akk wigi akk d-yettalin, quand même, il a Massi aussi, c'est un grand champion. On leur souhaite une bonne chance, beaucoup de victoires ar zdat. Ouais. Vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, la boxe anglaise-agi, axaṭer nekkini, mon fils, il est champion de France en boxe anglaise. Mais tineggura-agi yeḥbes parce que, icebbeḥ Rebbi, yessexṣar cwiya lmux, non? Lmux n lɛebd. Il est devenu nerveux, il est devenu, avec les coups qu'il reçoit, tout ça, icebbeḥ Rebbi, tewɛer cwiya. Non, heddren-d tellement Muḥemmed Ɛli, yesɛa la maladie-nni i ɣ-ǧǧan akk akken, yakk as-tiniḍ, wa ba, citer-d xersum cinq personnes à deux sur des milliers, des milliers de boxeurs, ulac, yella kan Muḥemmed Ɛli, c'est tout. Muḥemmed Ɛli, iban meḥsub d tmuɣri-s ixedmen akken i diɣen, icebbeḥ Rebbi, d ayen meqqer, ça y est, c'est normal, ad yettergigi, ad va perdre la mémoire, winna, c'est à force, c'est l'âge, winna iban. Ouais. Donc, ad nehḍer, nuɣal ar Ḥsen Ǧarun. Ḥsen Ǧarun, nehḍer ciṭuḥ ɣef temẓi-agi. Temẓi, Ḥsen Ǧarun yesɛedda lḥif neɣ xaṭi? Est-ce que yeɛya yettlusu les baskets-nni n ssuq, est-ce que yeɛya yettlusu les sandales caoutchouc, malgré akkenni, il s'est pas découragé, tout ça, meḥsub ikemmel sport, ikemmel, xaṭer lḥif diɣen takit, zik, yettefrini-yaɣ pour avancer. Enfin, mačči d lḥif, mačči d, amek ad d-iniɣ, d les bourgeois, d juste di tnaṣfa. Am nekkni am lɣaci akk, ur nelli xir n lɣaci, ur nelli ddaw, di la moyenne kan. Ouais. Non, cuf, ad k-d-iniɣ, meḥsub le sport-nni, est-ce que yessettuy-ak cwiya lḥif-nni n zik, le manque de moyens, tettwaliḍ Bruce Lee, kečč ur tezmireḍ ad txedmeḍ rien du tout, ur tezmireḍ ad d-taɣeḍ les gants-nni de la boxe, ur tezmireḍ ad d-taɣeḍ, tu peux pas te permettre, meḥsub, des choses comme les salles de sport. Akka tura, actuellement, atan tesɛiḍ la salle de sport. Zik-nni, ahat, tu n'as jamais mis les pieds dans une salle de sport. Asmi mecṭuḥeḍ, ur teẓriḍ même pas d acu-tt ahat. Voilà, la salle de sport-inek, asmi meẓẓiyeḍ, d acu-tt? D asif, d iɣẓer, d iẓra, je sais pas moi, c'est un sommet, c'est une crête, d aṣubbu, d alluy, d arfad tqucciḍt deg yesɣaren, à peu près, c'est à peu près ça. Certes, c'est dommage, dommage, à l'époque, il n'y avait pas de moyens, حتى les moyens, mačči am tura quand même, déjà, mais là, tu vois que la différence, les réseaux sociaux, YouTube, tu vois, donc les vidéos, les grands champions, comment ils s'entraînent, les conseils ttmuddun. À l'époque, nekkini, kan exemple de la correspondance. Ad s-aruɣ yiwen tabrat en France, neɣ en Belgique, neɣ acu, ad teqqim tebrat 4 semaines bac ad truḥ, mbeɛd 4 semaines bac ad d-tuɣal, juste bac ad d-imudd un petit programme. Donc, ilaq ad rǧuɣ, nekkini 2 mois bac ad d-ɣreɣ tabrat pour un petit programme. Alors, c'est malheureux, mais dommage, d win i d lweqt, on pouvait rien faire. Akka i d-yenna lweqt-nni. Voilà. Quand même, on abandonne ara, Dieu merci. Umbeɛd Ḥsen ikemmel quand même, ur yeddikuraj ara, ikemmel sport. Umbeɛd Ḥsen waqila akken i d-nnan yesɛa même la salle de sport deg Waḍiyen, c'est ça? J'ai ouvert une salle, enfin, mačči deg Waḍiyen, mais tɣiwant n At Waddu, juste à côté, la daïra Les Ouadéa, bien sûr. C'était en 95. Voilà. Ok. 95, oui. Tura nuɣal ar Ḥsen, ar Ḥsen, les titres i yesɛa Ḥsen. D acu d les titres i yesɛa Ḥsen? Est-ce que ça fait partie, ccɣel, les ceintures-nni, neɣ c'est les titres-nwen, d acu, amek i xeddmen les titres-nwen? C'est-à-dire, ma tiliḍ akkenni mecṭuḥeḍ Benjamin, am football tura, yella Benjamin, yella junior, yella senior. I kunwi, est-ce que, il paraît que waqila ɛla ḥsab le poids, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ ɛla ḥsab l'âge, amek i tleḥḥum kunwi bac ad tessimɣurem di la boxe-agi? La boxe thaï, c'est les catégories, enfin, il y a amateur, il y a professionnel, c'est tout. Un gagnant-gagnant, là, entre amateur et professionnel, donc pro M. Soit c'est un amateur, soit c'est un professionnel. Tu vois, là, je partage avec des directs avec les jeunes, les médailles, les ceintures. Alors que la boxe thaïlandaise, soit tu es un professionnel, ad tnaɣeḍ pour une ceinture, un chèque, mais là, pour un amateur, c'est amateur, pour avoir un palmarès, des victoires, des défaites. Pour devenir un professionnel, voilà. Mais nekkini da aussi, j'ai aṭas n karaté di tmurt, aṭas i xedmeɣ Shotokan, kickboxing, donc c'est même la ceinture noire inu à l'époque, 94, 95, ça fait longtemps. Donc, le karaté-nni, le karaté diɣen, takit meḥsub, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est secondaire avec ce que tu fais actuellement, non? C'est-à-dire, est-ce que... Oui, oui, non, oui, non, avant, oui, bien avant la boxe thaïlandaise. D'ailleurs, nekkini xedmeɣ des compétitions di tmurt, j'ai été même sélectionné à l'équipe nationale de la réserve, mbeɛd ur d remplaçant, mbeɛd dinna wacu akk isem-iw akk, ruḥ akk, c'est la liste akk. Bac ad twaliḍ. Oui, tamurt-nneɣ. Donc, tamurt-nneɣ, est-ce que tɛawen-ik ciṭuḥ, je parle de l'Algérie, de l'État algérien, est-ce que tɛawen Ḥsen ciṭuḥ pour sortir ar berra, faire ses combats, neɣ ulac akk? Non, à l'époque, di tmurt nxeddem kan interwilaya, intercommunal. J'ai participé au national une fois, c'est tout, mais pas international. Imir-nni, c'était le karaté, le kickboxing. Mais dagi xedmeɣ, dagi commencé la boxe thaï, la boxe thaï, amek ad d-tiniḍ, awdad. Donc, atan illa Rachid Kaɛwan, ad k-iqqar un grand salut pour notre champion. Tessneḍ uqcic-agi, certainement. C'est un makiste i k-iḥemmlen aṭas, yettabaɛ même les lives-inek. Zgelli même, mi s-nniɣ-as, voilà, c'est possible que j'aurai un invité, isem-is Ḥsen, tout ça. Nqeṣṣer akka cwiya. Donc, Ḥsen, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa kan akka d tamecṭuḥt. Ḥsen, après asmi d-iruḥ, Ḥsen après iruḥ dans l'Afrique du Sud. Yeɛni, d acu i k-id-yewwin à l'Afrique du Sud exactement? Est-ce que truḥeḍ déjà à cause de ça? Neɣ truḥeḍ kan akka pour travailler, xaṭer yiwen lweqt akkenni, serrḥen tiwwura mliḥ mliḥ à l'Afrique du Sud, aṭas n warrac-nwen, n Buɣni, neɣ n At Buwaddu, neɣ Iwaḍiyen, i ẓriɣ belli ruḥen di lweqt-nni, asmi d-truḥeḍ keččini, aṭas i d-iruḥen à l'Afrique du Sud. Est-ce que d nutni, meḥsub, ccɣel, xedmen-ak-d akkagi un espoir ad tafeḍ, xaṭer ça dépend, il y a des régions, par exemple, ad neṭṭef, je sais pas moi, Bgayet, aṭas i yellan di Fransa, ttruḥun-d akk ɣer Fransa. Akka, ṭṭfeḍ tura deg Aɛeẓẓug, aṭas i yellan di Saint-Denis, Tizi Rached, tout ça, ttruḥun-d akk ɣer Saint-Denis. Ḥsen, est-ce que meḥsub d annect-nni i k-yewwin, est-ce qu'il y a une personne qui t'a accueilli, si tu veux? Dagi, enfin, acu ad d-nini, à l'époque, 97, 98, di Buɣni i yella le réseau. Donc, la région, rayon akk Buɣni, les Ouadiyas, din i yella le réseau, l'Afrique du Sud. Et à l'époque, c'était dur, les années 95, 87. Donc, anyway, il faut me donner des phares, apparemment, mais c'est la même situation. Donc, il vient d'ouvrir dans l'Afrique du Sud, dans l'Afrique du Sud. Lmectewwa. Ḥsen, yeɛni, akka tura, jusqu'à présent, ttwaliɣ-t, ur ẓriɣ ara, s kiruzan i tleḥḥuḍ, neɣ s lmaẓuṭ, neɣ s lmakla, ur fhimeɣ ara. Ttwaliɣ-k l'infatigable, c'est-à-dire vraiment, aql-ak acḥal ayagi tura i ṭṭafareɣ les lives-inek, ttwaliɣ-k, à chaque fois tu as une vidéo à poster, à chaque fois tu es à la salle de sport, à chaque fois aql-ak berra, en train de faire du sport. Ḥsen, yeɛni, acu ad d-yini, aql-aɣ-id qrib à 800 personnes i ɣ-d-ittabaɛen, acu ad sen-d-yini, est-ce que le sport-agi vraiment il est important, au point i tḥemmleḍ akka le sport-agi? C'est vrai, t'entraînes, ṣṣbeḥ-agi déjà xedmeɣ presque 3 heures. Donc, les séances inu, c'est 2 heures, 3 heures. Je fais 21 kilomètres, je fais 17 kilomètres, mbeɛd ad d-uɣaleɣ à la salle, je m'entraîne. Donc, c'est, comment dirais-je, ça se passe dans la tête, ça se passe aussi dans, amdan ma yella yessen ansi ad d-yawi l'énergie, il va, amek ad d-iniɣ, yettett bien, il gagne bien, il se concentre. Ça se passe dans la tête, Dda Ḥmed. Akked ɛla masalan. Donc, Ḥsen, d acu d le conseil, justement, acu le conseil ad d-yefk i les jeunes-agi, bac ad ḥerken, ad bujin, enfin, je parle, nekkini, je vais m'adresser aux jeunes, parce que tura nekkni, mazal-aɣ avirage, c'est bon, dayen, ayen ara nexdem zik ur t-nexdim ara, tura yečča-yaɣ Fox. Les jeunes-agi imecṭuḥen akk-nni, yeɛni, akka di tmurt, xas ur yesɛi ara les moyens, d acu ara ten-tweṣṣiḍ ad xedmen au moins une fois par jour, yeɛni pour garder la forme? Merci bien, c'est une très bonne question, surtout la jeunesse, neɣ aṭas ttwaliɣ des jeunes akka kini, bon, ẓriɣ kini 28 ans, 30, kini ɛyiɣ d amɣar, à l'âge de, ẓriɣ que l'humanisme, il peut faire tellement de choses, mais le sport kan déjà, hein. Nettwali des professionnels, ils ont changé la vie-nsen, la vie de l'entourage-nsen, même tamurt-nsen akk, le pays-nsen akk beddlen-as akk à cause le sport, bien sûr. Donc, c'est une clé, c'est akken i iruḥ akk les études, nwala des boxeurs, ma la ddmeḍ kan les Russes-nni, les deux Klitschko, c'est un médecin, c'est un médecin, mbeɛd yeǧǧa akk la médecine, yuɣal ixeddem, c'est un boxeur professionnel, donc il y a des gens qui yeɣran, c'est un bagage, ils ont fait les études supérieures, mais comme ils sont doués dans le sport, suivent le sport. Donc, acu as-nini, donc, d acu, par exemple, ad as-d-tefkeḍ, parce que dans les sports-agi, par exemple, il y a l'athlétisme, il y a le demi-fond, il y a la vitesse, il y a courir, c'est-à-dire, est-ce que zeɛma ad tweṣṣiḍ akka les jeunes-a ad ttazzalen au moins 2 heures par jour, neɣ 1 heure par jour, nesɛa akk des itinéraires, n'importe quel village yesɛa un petit itinéraire akka de 2, 3 kilomètres. Est-ce que tzemreḍ meḥsub ad asen-tiniḍ, il faut prendre le courage entre vos mains, ruḥet ad tazzlem, xaṭer nekkni nuɣal, cfiɣ nekkini di taddart, ruḥ ad ttazzaleɣ, qqaren-as yedderwec, la iruḥ deg-sent Ḥmed Aberkani. D ṣṣeḥ drewceɣ, parce que ttazzaleɣ. Tu vois, la mentalité-nni bac ad tt-nekkes, ilaq, c'est-à-dire akk les jeunes, mačči xaṭer nekkni ttwaliɣ melmi xeddmen sport di tudrin, ḥaca ass-nni, lweqt-nni les intervillages, les interquartiers, dinna kan i yettili le sport. Wamma l'année kamel, atna ad qqimen. L'année kamel, c'est rare, bon, i taddart, c'est des jeunes akk, qwan des jeunes, ma ad tekkseḍ rebɛa, xemsa, i yettruḥun akka les salles de sport, yerna rnan cṭuḥ n zzux, parce que sɛan iṣurdiyen, ṣḥab zzux-nni akk, la tcicin akk, i yettruḥun zeɛma pour ad xedmen les punks, i sen-teqqarem kunwi. Ad xedmen cṭuḥ les bras, ad xedmen, ça, c'est pas, pour moi, c'est pas du sport, wagi d zzux. Le sport, icebbeḥ Rebbi, d tazzla, d tazzla deg wasif, d tazzla deg uɛerqub, d tazzla xas au bord de la route, ad tazzaleḍ, tu vas respirer pour garder ta forme, pour garder, ula d wagi d sport, mačči alamma truḥeḍ à la salle de sport, mačči alamma tettrebbiḍ, tu peux faire tes muscles, travailler tes muscles dans n'importe quel aɛerqub, akken qqaren. Aɛerqub yeddan, tzemreḍ ad tfabrikiḍ, c'est-à-dire, aql-ak-id kečč ad sen-d-temmaleḍ acḥal iberdan, ttwaliɣ xeddmeɣ des vidéos amek i ilaq ad xedmen sport, ttwaliɣ tettazzaleḍ deg ubrid, tettazzaleḍ deg umadaɣ, tettazzaleḍ di la piscine, xas ulac la piscine, llant tmedwa, xas ulac tamda, ttruḥun ar lebḥer. C'est-à-dire, d acu, nutni, d acu i ten-yettxaṣṣan, c'est l'encadrement, c'est-à-dire, ils sont pas structurés, ulac wa sen-ihḍer, ulac wa ten-iɛawen. Mais ass-agi ma d-walin Ḥsen yessaweḍ ar wannect-agi, uqbel ad d-répondiḍ ɣef la question-agi, ad sen-d-iniɣ Ḥsen, il a visité beaucoup de pays s le sport-agi. Anwa les pays d-teẓriḍ a Ḥsen, s le sport-agi txeddmeḍ akka? Voilà, donc, avant de répondre ɣef useqsi-agi ɣef les pays, bɣiɣ ad k-id-iniɣ ɣef tazzla, acu yelhan di tazzla, tejmeɛ-d akk les sports. Ulac un athlète neɣ sportif ur yettazzalen ara. Wagi ma d le football, neɣ les arts martiaux, neɣ la boxe. D'ailleurs, un boxeur, généralement, les footers, la corde à sauter. Ur sexdamen ara aṭas le matériel sophistiqué, ulac le matériel sophistiqué. La le sac de boxe, tella une corde, llan les footings. Wigi, généralement, d la base akk. Donc, tazzla, win yezmeren akk ad yexdem, yezmer ad yexdem 3 kilomètres, 2 kilomètres. Ma commence à 2 kilomètres, déjà c'est mieux que rien. 2 kilomètres, ad taméliorer la condition physique. Bah, tuɣal 2 kilomètres, ad k-d-tbanent xfi, ulac deg-sent, ad tuɣal 4 kilomètres, ad tuɣal 5, ainsi de suite. Donc, ça encourage, Llant tudrin, ad gezmeɣ awal a Ḥsen s tidet, llant tudrin yesɛan des stades aussi. S'il fait par exemple 10 tours de stade chaque jour, il va s'améliorer diɣen, ad ikumaṣi 5 tours de stade. Bien sûr, surtout le stade. Ah oui, ah oui, tura atan xedmen des stades, yelha. Le footing, xas ur ixeddem ara akk umdan, yettpratiki les sports wiyaḍnin, yelha, les gens i yebɣan ad sneqsen di la cigarette, neɣ ḥebsen carrément la cigarette, neɣ wid yettabuzin di l'alcool, neɣ wid, bon, le sport yelha, parce que tazzla tettṛabay akk le corps, yelha pour le stress aussi, aṭas i yettignorin le stress. Même le stress, l'angoisse, l'ennui, c'est une maladie. Exactement. Donc, tazzla tettɛawan ɣef la circulation du sang, ɣef les battements de cœur, la respiration, ad yeṭṭes umdan bien. Il y a des gens i gganen ara toute la nuit, ad yettett, yettett, mbeɛd, donc, tazzla Enfin, c'est un effort physique, une activité physique, ad teɛyuḍ, tu vas, ad teṭṭseḍ bien, ad tiliḍ souriant, ad tiliḍ, ad tekkseḍ stress, yelha, le footing yelha. Ça demande pas le matériel, Qu'est-ce que tu conseilles, qu'est-ce que tu conseilles aux jeunes filles dans des villages ? Est-ce qu'on peut permettre à nos jeunes filles de faire du cross akka daxel taddart, ad ruḥent ad azzlent, ad d-uɣalent en groupe de trois, quatre, cinq, 10 les jeunes filles, ad lsent les survêtements, ad ruḥent ad azzlent, ad tent-nwali d'un bon œil, ur tent-nettwali ara d'un mauvais œil. C'est-à-dire, est-ce qu'on peut encourager aussi nos femmes, surtout tiḥdayin-a, est-ce qu'on peut les encourager ? Xaṭer ad twaliḍ di lycée-wat, di l'école primaire, ara xeddment le sport. Daxel l'école primaire ttazzalent, xeddment le sport. Lycée, xeddment le sport, CEM, xeddment le sport. Mais dès que ad truḥ s axxam, ccɣel-agi, même di taddart, yuɣal-asent le stade réservé i yergazen, tazzla réservé i yergazen, c'est-à-dire, i tlawin-nneɣ, meḥsub, les jeunes filles, est-ce qu'on peut jouer un petit peu sur la mentalité des villages, des gens du village, de laisser un peu tranquille les jeunes filles qui font du sport, ḥetta ad azzlent, contraire, d aḥama tḥamin, il faut les protéger, il faut, s'il faut ad azzlen ensemble, en mixité, c'est-à-dire, les jeunes, tiḥdayin, ad azzlen, ad xedmen un cross, ad azzlen, ad d-uɣalen s axxam, kul yiwen iruḥ s axxam-is. Voilà. Est-ce que nezmer ad nessiweḍ ɣer wannect-agi? C'est juste une mentalité. Kini, sincèrement, ma wala win yettazzal, d tameṭṭut neɣ d argaz, y a pas de différence. Acu kan akka d lɛeqliya, c'est la mentalité. C'est malheureux. Mais kan, c'est juste avec le temps, peut-être ça va changer parce que même tameṭṭut teḥwaǧ un footing, teḥwaǧ le cœur-ines ad ipompi idammen, teḥwaǧ la respiration, teḥwaǧ ad tekkes le stress aussi. Donc, y a pas de différence. Non, pourquoi, la mentalité. Pourquoi, par exemple, nekkini ttwaliɣ, il faut être dans un club, tameṭṭut, beaucoup plus, hein. Il faut être dans un club, sinon, ur tettazzal, ur txeddem le sport. Ayɣer? I taddart, acuɣer? Contraire, même i taddart, ma yella sɛan ttawil anda ara tazzel tmeṭṭut, ma sɛan un stade ad teffeɣ ad tazzel, ulac deg-s. Normalement, ce que je vois, ayɣer alamma dans un club, ad tadiri dans un club, ad tili structuré, neɣ ad tili dans la ville kan, ayɣer i tudrin xaṭi, ayɣer, par exemple, deg Iɛeẓẓugen, ttwaliɣ di le stade n Cihani Bacir, deg Iɛeẓẓugen, tiḥdayin ttazzalent, xeddment le cross, nesɛa même des champions d'athlétisme-agi, nesɛa des femmes champions i volley, nesɛa, ayɣer dans la ville c'est permis, dans nos villages, c'est pas permis. Pourtant, d tiḥdayin i yellan taddart i yettruḥun ar din. Tu vois, c'est presque ça. Par exemple, ad tili yiwet taddart, flan, flan, umbeɛd fkan-asen axxam di la ville, ad tafeḍ yelli-s-nni i yellan di taddart-nni, qui est champion de l'athlétisme, qui est champion de lḥaǧa. C'est-à-dire, pourquoi cette mentalité, justement ? Wa tenniḍ, de la mentalité de la société sont différentes. Espérons avec la nouvelle génération que les choses vont changer. J'ai dit, mačči lḥaǧa zemreɣ kan ad tbeddel akka au bout de Ḥsen, tura, zemreɣ ad d-iniɣ acu les pays akk i d-ivisité s le sport-agi. Le sport-agi yessaweḍ-it armi il a fait vraiment, akken walaɣ, waqila, akken sliɣ nekkini, il y a beaucoup de pays i d-teẓriḍ s le sport-agi, c'est-à-dire grâce à la boxe thaï, i s-qqareḍ boxe thaï, akka. La boxe thaïlandaise, boxe thaïlandaise. Ouais. Donc, acu les pays i d-teẓriḍ, amezwaru, le pays amezwaru akk i tkecmeḍ, umbeɛd tferḥeḍ, c'est-à-dire, je suis sûr et certain, tu étais content parce que c'était la première fois de voir un pays qui d-isqeblen, en plus, c'est grâce au sport. Donc, c'est un résultat. Enfin, acu ak-d-iniɣ, d axeddim-inu parce que je suis entraîneur, donc je travaille à mon compte. Am les élèves, les clients, je serai absent pour 2 semaines, 3 semaines, je pars quelque part. Donc, je suis indépendant, je suis libre, je travaille à mon compte. Mačči d axeddam n l'usine, ad rǧuɣ ad d-mudden ccher, mois d'août, neɣ mois de juillet, donc am melmi yehwa, je ferme la salle, ad ruḥeɣ. C'est pour ça que les jeunes, ma réussir les études, zeɛma ad txedmeḍ quelque chose n sport. Ad teffɣeḍ entraîneur, zeɛma ad teffɣeḍ grand champion, zeɛma ad txedmeḍ, zeɛma le sport ad ichanger, mačči kan la vie-ines, akken i d-nniɣ au début. Tagi les voyages, bon, ttḥemmleɣ ad ruḥeɣ la Thaïlande, puisque ttruḥeɣ la Thaïlande, Japon, ttentraîniɣ, mačči une fois, neɣ cinq fois, pratiquement tura aql-i les dernières 5 années, pratiquement chaque année ttruḥeɣ, donc, La Thaïlande, j'apprends, j'apprends, xeddmeɣ, ttentraîniɣ dinna. La boxe thaïlandaise-nsen d tafellaḥt-nsen. Ma d timura tiyaḍnin akka, d nnefḥa, aniwa ɣ-d nnefḥa, nruḥ la dernière fois d'ailleurs, neɣ 2 ans de ça, ruḥeɣ visiter aẓekka n Ccix Lḥesnawi di l'île de la Réunion. C'était un rêve, neɣ tiens, ad truḥeɣ akk aniwa nniḍen, pourquoi pas ad truḥeɣ ad waliɣ, il est à côté dagi, neɣ tiens, j'ai réalisé un rêve, pour moi, c'est quelque chose. Ad truḥeḍ ad visiteḍ aẓekka n Ccix Lḥesnawi, c'est quand même pour moi, xir le voyage xedmeɣ Los Angeles, neɣ New York, neɣ en Allemagne, neɣ Amsterdam, neɣ usiɣ deux fois en France. Akka, c'est avec le temps, ad twaliḍ belli finalement, c'est le sport, akka, le sacrifice, mačči lḥaǧa i d-yettasen kan, mais il faut quand même, il faut sacrifier. Voilà. Tanemmirt-ik a Ḥsen, wali ma tella la question ur d-poziɣ ara. Ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ keččini? Kan ur d-qqareɣ ara les commentaires-agi, wala ma d-qqareɣ akk les commentaires, je salue tout le monde. Ouais. Walaɣ les commentaires, ur d-ɣriɣ ara aucun commentaire, surfet-iyi, ad nhedder kan. Acu d-nniḍ? De toute façon, il y a que des bons commentaires. Donc, lḥaǧa, souvent, on a essayé. Nekkni daɣen takit, on n'est pas des grands journalistes, on n'est pas doué pour poser des questions sur n'importe quel sujet. Akka, juste, newwi-d argaz-agi parce que argaz lɛali, déjà d aqbayli. Nḥemmel-it aṭas. Voilà, yiwen meḥsub, nekk qqareɣ-as l'infatigable. D'ailleurs, ussan-agi qeṣṣreɣ deg yiwen. Ceggɛeɣ-as les 21 kilomètres i txedmeḍ, waqila 21 kilomètres, akkagi. Ah, 21, les échauffements i txeddmeḍ 21 kilomètres, Ḥmed, acu i tcufa s 21 kilomètres? Voilà, acu kan xedmeɣ 21 kilomètres, teẓriḍ, direct à l'hôpital. 21 kilomètres d tazzla. Ah, wa d tazzla, nekkini, ṣṣeḥ d tazzla, qqareɣ-as nekk i imeddukal-iw, efk-iyi kan 2 heures, 3 heures, ad récupérer, ttruḥ si la ville, ata nettɛedda trois, quatre villes, ad xedmeɣ 29 kilomètres, 25, mbeɛd ad récupérer. Oui, dɣa tanemmirt-ik. Wali ma yella wacu ad d-ternuḍ a Ḥsen a gma, aql-ak déjà qrib nessaweḍ ssaɛa. Acḥal, ma yella win yebɣan ad d-iseqsi dagi, tzemrem ad d-tseqsim, ulac ugur. Voilà, mais là, s'il y a quelqu'un qui va poser une question à Ḥsen, aql-aɣ dagi ay atmaten. Neɣ nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ, c'est juste un petit message. J'aimerais bien que les parents i yesɛan akka arraw-nsen, 12 n sna, 10 snin, ad ten-orientin ar le sport. Il faut vraiment orienter vos enfants au sport, de la fille, c'est un garçon. Il faut leur donner la chance. Xaṭer aql-aɣ déjà, c'est un monde, atan yiwen dagi, isem-is Yumen Mecnan, ur ẓriɣ ara seg Sebrek, yeqqar: je suis boxeur kabyle, je vais être le premier qui va lever notre drapeau kabyle au sommet avec les grandes nations dans le monde de boxe. Weddu kan a sidi, ḥuddu ḥunu fell-ak. Bravo, ak-qqaren encore bravo. Wagi Levis Tariq, ak-iqqar réponse, ara, ma d asiwel i tessawaleḍ, neɣ la question, cas d'une question, ma tesɛiḍ une question. Ḥsen, c'est un grand monsieur. Ah, nekkini, ah, nekkini xaṭi, ah, ah ouais, ṣafi akka, ṣaḥa deg. Tugadeḍ, ah, tugadeḍ les muscles-ines. Ak-iqqar, daɛen wagi meqqar. Surfet-iyi, voilà. Monsieur, qui doit rappeler les commentaires, je vous remercie infiniment. C'est vraiment, c'est très encourageant. Aussi, là, attention, t'encourager, là, t'encourager, nous, t'encourager. Maintenant, j'apprécie beaucoup. C'est très, très gentil. Merci pour les commentaires. Ah, aṭas, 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 aṭas. Ouais. Ah, ana k-qqaren Dda Ḥmed, c'est un bon journaliste. Ah, anza ḥefḍeɣ-as. Ṣafi, ulac acu ttuɣ. Voilà. Donc, ḥuddu ḥunu fell-ak a Ḥsen a gma. Wali ma yella ur tesɛiḍ awal-ik taggara, ayen ur k-d-nniɣ ara, neɣ ayen, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nezmer ad nkemmel, mais la bɣan ad d-seqsin, y a pas de souci, ad d-seqsin, maɛlic. Bon courage et bon. Même ɣef les compétitions, j'ai fait des compétitions auparavant, donc, Voilà, bɣiɣ hedṛeɣ justement les compétitions i txedmeḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ zeg les titres akk i tesɛiḍ. Bon, après twalaḍ nsuṭi ɣer wayen nniḍen. Les titres i yesɛa Ḥsen, est-ce que yezmer ad ɣ-d-yini acu les titres i yesɛa? Donc, xedmeɣ dagi, national, xedmeɣ aṭas les compétitions, xedmeɣ boxe thaï, bon, iwa, sɛiɣ la médaille d'or dagi, championnat national 2001. Tinna s wacu sélectionné championnat du monde, championnat du monde 2002 en Grèce. Malheureusement, mi lliɣ dagi en 2002, ur ɛad sɛiɣ lekwaɣeḍ, donc j'ai pas eu l'occasion, la chance-nni, win i classan deuxième, donc win i sseɣliɣ nekkini, sseɣliɣ-t di la première round. Première round, sseɣliɣ-t, il a été sélectionné à championnat du monde. Et puis, la quatrième, la troisième place. Alors que nekk sseɣliɣ-t di la première round. Mbeɛd xedmeɣ akken beaucoup de compétitions. Le meilleur moment, c'est mi sɛiɣ la ceinture en 2009. C'était une grande compétition pendant 4 mois. 4 mois de sélectionner de, ouais, la ceinture. Donc, neqqim sélectionner armi d-ggran quelques-uns. J'ai eu la ceinture, qui gagne la ceinture, c'était contre un Chinois dagi. Mais dommage, même à l'époque 2002, 2003, ulac les réseaux sociaux, ulac les directs, ulac des compétitions, ulac même pas les vidéos, même pas les photos. En 2001, 2000, donc, mačči am tura. Atan yella yiwen, d argaz ameqqran, ad k-iqqar à un certain âge, est-ce que je peux faire du sport ? Et bien sûr, il demande d acu le sport i s-ilaqen. Farid Kouban. D acu le sport i s-ilaqen? Lɛebd meqqren akkagi, am nekkini tura, d acu le sport i ilaqen, par exemple? Est-ce que c'est la marche, est-ce que d tazzla, est-ce que... Le sport, il n'a pas de limite d'âge. Acu kan, quelqu'un qui, bon, telha la marche, win izemren ad yazzel, pourquoi pas, telha la natation, le vélo fixé, essentiel, amdan il va bouger, c'est bien. Ayen akk ad txedmeḍ akk ad tbujiḍ akk, c'est du sport. Acu kan, avec l'âge, quand même, il y a des différences. Mačči quelqu'un ixeddmen les arts martiaux, neɣ ixeddmen la boxe, neɣ, mais la marche, tazzla, le vélo, c'est bien. Yiwwas, nekkini ruḥ ad xedmeɣ lkaraté, qqreɣ aḍar-iw ur d-yuɣal ara, armi ad jebdeɣ. Ikwansi, ikwansi. Non, Ḥsen, bɣiɣ ad k-steqsiɣ justement, à notre âge, les crampes. Ttaṭṭafent-aɣ les crampes d axeṣṣar. Mačči ala nekk, aṭas i ẓriɣ akkagi, aql-i 63 ans, les crampes, vraiment, akken ad refdeɣ aḍar-iw, ad ruḥeɣ ad cuddeɣ isebbaḍen, neɣ acu, ad tafeḍ les crampes. Les crampes-agi, meḥsub, bien sûr, mačči d amédecin keččini, mais en tant que sportif, est-ce que tesɛiḍ une idée, les crampes-agi, est-ce que d sport ara ilaqen? Neɣ tellement nettɣima kan, nettɣima kan, ur nleḥḥu ara, neɣ est-ce que les crampes-agi sɛant meḥsub ayen? Illa kullec, bon, ttilint akka, en sport, ma txedmeḍ une séance, txeddmeḍ les étirements et toutes sortes de courbatures musculaires, mais le magnésium, yelha daɣen, ilaq ad tesseḍ magnésium. Yettɛawan. Ah, ilaq ad tesseḍ aman. Magnésium. Magnésium. Magnésium, ouais. Il faut prendre magnésium, ouais. Ouais. Yettɛawan. Hadi tesɛa, xaṭer nekkini wala, mačči ala nekk, aṭas akkagi, alamma tesliḍ-as yettɛeggiḍ kan. Ma akken i d-tessawleḍ tura, ila ad tesɛiḍ magnésium. Parce que entraîné ṣṣbeḥ. Voilà. Tura kan akka, ouais. I dinna ɣur-wen dɣa lḥal amek a Ḥsen? D asemmiḍ, d ageffur, d iṭij? Ah, dagi ɣur-neɣ d anebdu, aql-aɣ am ventilateur. C'est-à-dire dinna, ama ccetwa kunwi, melmi i d ccetwa? Acu les mois? Juin, juillet. Anda akken newwa nekni, kunwi semmḍet. Voilà, juin dagi, c'est ttaweḍ 0, moins 2, moins 3. Mois de décembre, lawan-agi, c'est l'été. Ass-agi, 27, 28 degrés. 28 degrés, agad Rebbi, ma ɣ-tesseḍmaɛeḍ akk s la piscine-nni. Aha kan, aha, nekkni adfel, yessa, teẓriḍ, leɛyub tasmuḍi, aql-aɣ s ikackuyen akk. Ah, nekkni yeḥma lḥal, ah, oui. Nekkni yeḥma lḥal. C'est l'inverse, c'est le contraire, c'est le contraire, oui. Tanemmirt-ik a Ḥsen, aḥuddu aḥunnu fell-ak, wellah ar yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini iqeblen akka. C'est moi qui te remercie, c'est moi qui te remercie, Snina Kouki, ad d-isuivin akka, je vous remercie, je vous encourage, ça fait un grand plaisir. Essayez, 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 win ixeddmen sport pour la forme, c'est bien, win ixeddmen pour une carrière, c'est beaucoup mieux. Encourager les autres, c'est une énergie positive, hein, c'est pas si oui, on est. Donc, akken i d-qqaren, akken le sport, c'est la santé. Acu kan, tella yiwet teqcict ak teqqar, sɛiɣ yelli, elle pratique la boxe française depuis 2 ans. Pourriez-vous me donner la différence entre la boxe française, anglaise et thaïlandaise? C'est-à-dire, est-ce que ça existe, la boxe française? La boxe française, c'est la savate, donc c'est le genre de boxe américaine, mais la boxe thaïlandaise, ulac les coups de coude, ulac les coups de genou, ulac les projections, donc c'est le genre de boxe américaine, full contact. Mais ulac, apparemment, ulac le KO. Nekkni nesɛa le KO, comme la boxe anglaise, il y a le KO. Ouais. Voilà, donc, voilà, tanemmirt-ik a gma Ḥsen, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ugar akka ɛeṭṭleɣ, ẓriɣ belli teɛyiḍ. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa kečč, tanemmirt-ik a gma Ḥsen, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt, merci bien, bon courage. Ar timlilit-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ḥsen. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen. Merci. Eh ben voilà, newwi-d awal akked Ḥsen, Ḥsen Ǧarun, c'est notre champion, c'est vrai. Tanina Kab, ak teqqar merci à notre champion. Ɛebdellunis ak teqqar bravo. Tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt Tilelli Leqbayel, ak teqqar tanemmirt Iɛeẓẓugen. Ɛmiruc Sebti, ak yeqqar tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ḥsen, tanemmirt a gma. Wellah ma bɣiɣ ad k-ɛeṭṭleɣ, ẓriɣ belli teɛyiḍ. Bon, Massinissa ak yeqqar, j'ai une question pour maître, mais dayen, atan neḥbes. Nekkini ur d-ttpoza ara question parce que ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara amek ara k-d-répondiɣ. Donc, ad s-iniɣ i Ḥsen, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen.